Kalau manuruik kau, Jin, laki-laki sejati tu a bantuak? Kok iyo lo kau laki-laki sejati, atau lo kau jalian? Laki-laki sejati menurut versi Jin. Yo. Ado urang manjua, kito bali. Ah, tu. Tu laki-laki sejati tu. Itu sajo. Lah lain. Jadi kau modal bagak jo urang se kau nyo? Bukan bagak, dijua, dibali. Kalau bagak tu manjua. Kalau den ndak cukuik di situ tu. Soalnyo den maraso ado laki-laki sejati lai. Ba tu? Laki-laki sejati tu kalau manuruik den, katiko HP nyo pinjam di bini, Woi. Awak barani maagiah, awak agiah password bagai. Kalau den ndak barani lagi.